Chérie, meze neza. Meze neza. Kumenga urarusha. Ndarusha chéri, wanduhishije. Wanduhishije. En fait, burya nariko ndiyumvira noneho nari navyutse, we ntiwari wanyumvise, wari uryamye, wari wasinziriye ryo gupfa, mbesha ngo nakuruhije, muga nakuruhije kabisa, nakuruhije. En fait, nariko ndiyumvira ibi bintu nagiyemo sivyo. En fait, je ndashobora kuryamana n'abakobwa nka bane canke batanu mu ndwi, mugabo numva umenga nta buzima kabisa. Bo vyumvira, eske ibintu nzobigumamwo, eske bizohererahe? En fait, ibintu biri bizarre ukuntu abandi twiganye twaciriye amadoktora hamwe bafise abana. Ibaza naciye doctorat mugabo sindarongora, urumva ko ari ingorane. Bon, ni ingorane. Jewe ndavye ukuntu wafashe, ukuntu higo abandi bahora banyakira iki, mugabo différemment, wanyakira différemment nkuko abandi bahora banyakira. Sinzi nyene, nabonye kumenga na wewe, ese ibintu wari ubimenyereye chérie? Ayo mafaranga gusa nigire. Oya. Ah, amafaranga. Ndabizi. Amafaranga. Amahera si ikibazo, ndayaguha. Amafaranga, je naje gukorera amafaranga, mpa amafaranga, shaka amafaranga. Tuza tuganire. Oya, mpa amafaranga, nta bindi. Tuza tuganire. Oya, reka, oya. Nakoreye Nyumviriza. amafaranga, hari ubanza umpa amafaranga, ibindi byose umbarira, ubanza umpa amahera kwanza. Amahera sinayakweretse je, amahera arahari, nta None kibazo. none. Banza unyumvirize rero, amahera ndaguha, sivyo? Ndazi kuri kwa gukorera kuri gahunda. Je umwanya uriko uragenda mwita abandi, sinkeneye mpa amafaranga, ntitwahejeje ivyo twavuganye. Twahejeje, ndabizi. Twahejeje. Ninde rero tuganire? Sije nakuvye ubundi bwo ntiwari usinziriye. Ninde rero tuganire gatoyi, umwanya mutoyi, sivyo? Nta kibazo. Okay, oh, uranyemereye ivyo ndakubaza kubinyishura, kuko uje ukuntu wa ibyo ntiwari ubimenyereye ariko. Ico ntuvuga rero kumpa amafaranga canke uraya? Amahera ndayaguha. So. Barira. Hama nako ndiyumvira ibi bintu ukuntu wanyakiriye iki, Ibintu wari ubimenyereye, Kuko uko abandi bahora banyakira, ego bien sûr nawe ntiwanyakiriye nabi kamebe, muga nabonye ko si wabishize mu ruhara, sibyo? Wanyakiriye uko ushoboye, muga nabonye ko na wewe hari ntiwari ubimenyereye, sibyo chérie? Wabigiyemo gute ibi? Mama! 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 Mama, mbabarira, ni kubabarira n'ijambo wavutse. Mama, ni kubabarira. Urugo burya ntitwaziranutse baki. Aha wibaza ko navuye hariya nkaturira itike nkashika ino ntakurodereye ikintu uzokora we gusa, niwitegure uze hama tugende, akazi karahari. Bibasha uvuga ngo nitegure ibiki? Asha ngenda uku nyene. N'amafaranga arahari. N'amafaranga arahari. N'amahoro. Ikibazo. N'amahoro. N'amahoro. None icyo udatahuramo ni iki? None reka ndahashire ngaha basi nkomeze. Nico gutuma ibi bintu nabikubajije, nabonye ko harimo agahaze ka meme. Woshobora kunyemerera tukajana muhira kaguha indaro, sibyo? Chéri, nta kibazo. Nta kibazo. Chéri, gusa ndafise umwana twavukana, sinzi amaherezo yiwe ukuntu azoca abaho, chéri. Ego, ujya mwana wamumbwiye, namwumvise. Ujya mwana nta kibazo, tuca tugenda kumuraba tumuzane abe aho uzobubaye, sibyo? Uravyemeye? Ndakwemereye kandi uko uwo mwana nzomwica ashaka cose. Yego. Kuko uzoba uri umukunzi nawe kubera muvukana nawe, nzotekerezwa kumukunda, sivyo? Sawa. Hari ibintu ntashobora kwihanganira. Je nazanye rurya rukobwa ngo ruze kuba ngaha, ndaruzanana na rusaza rwiwe ngaha. None raba rumaze indwi 3 zose ntarubona ngaha rurya rukobwa. Oya, hari ibintu ntashobora kwihanganira. Jewe ndare ndakora ijoro n'umurango, nkorera urwana no gusinzira sisinzira kugira rurare ruriwe. Jewe umunyarangira ndagwirukane rumvireho, sigare ndapambana n'ubuzima bwanje. Cyangwa aho ugenda iwanyu, jewe sinzi iyo waje uzanana mwe na kirya gikobwa. Ahubwo nta birato ngaho waje wambara. Hoti hoti, genda mvira mu rugo. Jewe naguma ngaho urwana, ntazi iyo waje ruva n'uwaruzanye yarasi. Hoti, genda, hoti, mvira, genda. Madu. Madudu. We Madu. Sawa. Ngo ndakubwiye. Madu. Sawa. Ituma ndaguhamagaye. Iramerekeze chéri. Chéri afise isafari, donc afise urugendo rwa Gitumba kandi azomara iminsi. Rero ngomba bande ndamuherekeza, hanyuma uce ngaruka kugira ngo nawe ndaguhereze imwe twakwemerera ejo. Nawe uce utegura ugende. Sibyo? Ico mbona rero, wese sigaye uritegura ibikenewe, mba bikoga iki, uze kugenda usa neza, ubone uvuye mu bantu. Yego, sawa rero. Uze gusanga wahejeje. Yego. Okay. Chéri, ngira ngende. Nibaza ko ibintu byose wabihaye umukozi, yabishyize mu modoka. Yego. Hama bimwe twategurira Madudu, ndibaza wamaze kubishyira hamwe, hama uza kuca ubimuha. Nta kibazo n'ukuri, chéri. Yego, hanyuma naci ndakwifurije urugendo rwiza. Umva, nzoca ndagukumbura vraiment. Kumbura ibintu bizoca biba byihuse, nca ngaruka nk'ejo canke mu ndwi za mugabo nzoca ngaruka. Sawa rero, umunsi mwiza. Ngenda gushika kuri portail. Madudu. Sa. Madu. Sabwe mabuja. Sha, mabuja mu cyumba. Reka ndakubwire. Daci. Bwira mabuja. Madudu cyane ntabwira. Mu cyumba. Nta kibazo. Mu cyumba. Urazi wowe kuri umwana w'iwanje, ubizi none. Hari ibintu ushaka ko tuvugana. Uribuka yuko ejo nakwemereye yuko hari ibintu nzo gutekera kugira utahane ku bavyeyi. Yego. Nibyo nashaka ariko tuvugana. Aha mu cyumba. Wumve umutima y'ukuri amena, wumve ko ata kibazo ufise na kimwe. Reka nugare umuryango kubera urya mukozi afise ukuntu aza aravugana. Sinshaka ko yumviriza ibyo tuvugana kuko n'ibintu biri sérieux. Aha mu cyumba. Mpamagaye mu cyumba ngira birakomeye. Oya, uba amahoro, sivyo? Uba amahoro. Yego. Hanyuma rero byo ngenda kubwira, urabona yuko ugire uduga iwanyu, sibyo? Ndibaza ibyo twakubwiye ejo tuza kubishitsa. Yego, muba mukoze. Ego, nakuguriye umuceri nka 5 kilo z'umuceri. Rinda, ni byinshi ndagufitiye cyane. Nakuguriye impuzu uzoshira abavyeyi, narakuguriye ibintu byinshi byinshi vraiment. Mbwa rero je nukuri nashaka gusaba serivisi. Ego, ndashaka gusezera, mugabo navyo ndashaka ikintu nshaka kumfashemo. Nukuri ndagukunda. Ndabizi aho mutankunda ho bote mwari kumwe kumwe. Oya, sindagukunda nyene. Sinifuza yuko wogenda uko basi utansezeye, ndazi yuko ntabwo uri umwana. Je ndibaze yuko oya, ntugire ikibazo. Eh? Ntuntinye, ntabwo ndi umuntu mubi cyane. Umviriza ndakubwira, reka kugira ubwoba, sibyo? Reka. Haha. Kubera iki? Uru kwa databuja. Sindiho kwa databuja muri uno mwanya, tabya sihari, ntabyo ashobora no kumenya. Arabimenya. Abimenya gute? Arabimenya. Jewe umviriza, ndagukunda. Ndabizi ko unkunda, mugabo none hari ikindi. Jewe okay, Ntekera nimubizi. utwo tuntu ngende nzogaruka. Sawa, muganga ushobora kuramutsa. kugenda je tutaryamanye. Nzogaruka kubaramutsa. Turyamane. Ego. Jewe nawe. Je ndagushaka. Oya, Umviriza, basi, sivyo? umuryango je nibwiye. Umviriza, sivyo? Numviriza iki? Umviriza. Iki? Umva. Ukuri je ndagukunda. Oya, umviriza banze. Umviriza, umviriza. Eh? Ndagukunda vraiment. Please. Umviriza hasi, ndakubwira ikintu kimwe. Urabyumva neza? Ego. Jewe ndakwinginze umfashe mve muri iki cyumba, ntimamfatire ngaha hantu. Je nta ngorane nshaka kwiteza. Nibyo ntibyumvikana. Nta kibazo, urahava. Sivyo? Urahava, mugabo ibyo nakubwiye nivyo nyene. Please, ndagusavye. Oya, reka, ndakwinginze undeke. Ndagusavye. Reka je ngende. Ndagusavye. Ndagusavye basi. Ndagusavye vraiment. Reka kungora. Ndagusavye, sindiko ndakugora. Nanjye ndarakwigorera, nco nyigorere. Mabuja, ndakwinginze wugurure hirya ngende, uzobukoze. Umviriza, naragufashije kandi uvyibuke. Ndabizi ko wamfashije, muga ndagusabye n'ukuri nje undeke. Oya, reka rekura tu. Umviriza ndakubwire. Abo ni kubwiza ngenda gukorera ikibi. Mpaguhe kuruhukira mu mpimba. Nukuri ico kibi kubera iki ninjiga mabuja? Ivyo ndakubwira nze kubikorera, sivyo? Nukuri mbabarira. Uraze Ndakwinginze umbabarire. kubimfashamwo. Ntabyo nshobora jewe, nukuri Reka ndeke mbabarira. umugabo wanje. Mbabarira, umviriza basi, ndakubwira ikintu kimwe. Umviriza, umviriza. Ntacyo tukivugana. Iyi si Oyaye, isobanura. erega sinabyanse kubyanga gusa. Please. N'izina ry'Imana, je barankonye, je ntibikunda, ntabyo nokora. Nabareka. Imana, umviriza mabuja, mbabarira. Stop, Ndagusabye stop, imbabazi. simenye. Barankonye, je nta na kimwe noshobora nukuri kw'Imana. Ehe basha neze, ehe basha. Ndakunda kumva Oya, mbabarira, ndakwinginze umbabarire. Ehe basha, n'izina ry'Imana, oya, oya, ndakwinginze. Ah, umviriza. Nakwiyamye. Ehe basi, umviriza basi, ngirira ikigongo basi, ngirira imbabazi, ndagusaba. Chéri, biti. Umviriza. Umviriza, Madudu. Yo. Agira afate ku ngufu. Sinzi batera urufunguruzo. Yani aha. Mbabarira, ndagusabye umbabarire. Data ujya arambeshera n'izina ry'Imana, arambeshera, sibyo, ariko arambeshera n'izina ry'Imana, sibyo, Mana yanjye, none jewe umviriza mabuja, reka mabuja, umviriza, umviriza, umviriza mabuja, umviriza. Urambeshe urambeshe. Yakoze umutisha iyo umenya umwe bwari kindi bakamugasha mu mpimba direct. Baraje baraje. Sa. Mahoro. Murakomeye. Che, Ego. ubu nyene. Nzejena twagomba ngaha nari ngiye kureba umuntu yahora ngaha, umukobwa twahora tubana. Ah, bebe wanje. Ucu ushobora kumubaza abantu nta n'ubwo wamwidondoye. Ya, ibi yabigenza uko ashaka, nta kibi kirimo. Ibi si sawa. Eh? Ibi si sawa. Ego. Wumva je twahoze tubana ngaha, je banyita Mariya. Je umenga sitakutse ivyo ari byo byose. Banyita Mariya, navukana n'akana gatoyi nasize ngaha, nari nje kumuraba, niko nari nje no kuraba. Washira uza kora abapangaye ngaha. Uza kora umuzi wibuye, urabona umuzi wibuye wewe. Kandi mbona hari imiryango myinshi. Aha nta bapangaye bakihabaritswe. Abantu bari bapanze ngaha baranturiye umutwe urasha, numva ndababaye gose. Kore sawa. Ugaca mbona yuko atamupangaye gishaka hano. Ntibakuriye. Iyi nzu niyo nsigaye ndayiberamwo jewe nyene. Ntibakuriye amahera. Bambi hayahe atari kuntera indugu gusa. Hama ndakwibarize, umuntu yahora aba ngaha w'umukobwa wondangira basu aho bari. Umukobwa Ndamwirondereye. jewe sinumenye iyo ari. Namba numva ariho ngo ashobora kuba yaruriye n'ubwato, niba naba atari indege. Hama akana nako bahora babana. Ngira barajanye. Kana b'abana harigeze kuba n'ingorane, namba yarakirukanye haraba induru nkuko nabikubwiye. Je ndagomba no kukagumya kagume ngaha, abana banje bararaje bati aka kana kagahungu kaguze ngaha. Abo bose rero n'umunsi no kugira irengero ryabo. Gasaza kanje ko bakagiye hega mana n'ibibazo. Kari gasaza twabonye. kawe. Kari gasaza Yari kanje. musaza wa madame. Eh. Aha rero twacuje kumuraba. Nukuri. Wanje we. Jeje ndababwiye n'ibyo bwa mbere, nkubwiye yuko abapangaye baranturiye umutwe uraka ataho bavuna kupfa, n'ubuhanza buriyongera. Pole pole. Pole. Ne kuciye. Pole. Urumva. Kubera tubapangaye bahari. Oya, urumva musaza we niwe twari tuje kuraba. Jewe nagira ngo ndijwe nuko atabapangaye ngifise ngaha. Oya, wapi. Kariya kana nukuri jewe gusa narumvise ko bakirukanye, ivyo bintu narabigiyemwo no guhanura ndahanura, agomba no kukagumiza ngaha. Abana banje barandahi batakukana ko aragahura, ntukagumize ngaho ti kuko bishobora kugorana, kazogusaba itongo, kakazogusaba aho kaba hava ndaheberana. Rero nukuri nuko ivyo ako gahungu nukuri ivy'uwo yarahatanze, nakubwiye yuko simenya barabakushusha umutwe gusa, turi umutwe wanje n'ubuhanza bwariyongere. Musaza wanje. Pole pole. Sheri. Hora hora. Erega hora, kandi hora. n'ubwo utihora. Burya hari abandi bahinga n'abava yuko ngo umuntu warize ngo akarira niho ngo aheza bakaruhuka mu mutima. Bica bimbabaza nanje. Bica bimbabaza. Kandi ngo nibyo. Naho umutu basi aha mu micungararo nahantu uwo mutubonera ako kana basi tukagatwara, twashaka kuja kukarira tukagatanga ishuri. Je nababwiye uri kurambaza abantu. Ni nkuko wombaza umuzi wibuye. Basi Ubuye ntawuba. urambariza abahungu bawe basi. Abahungu bawe. Jewe nzogerageza mbaze numve ko ari abo kabona bo bakunda kugendagenda, ariko simbizi. Yego. Tuza tuza tuza. Nuko ibihe biha ibindi, niho Madudu yafungurwa. Yari amaze ibihe bitari bike mu gasho, yambitswe izera n'ubutungane, kuko basanze ibyo bamwagiriza gufata ku nguvu bitari byo. Ivy'imbaye birakwivye. Ibingumira aho ndabimena amaso. Reka tukajane kwa muganga. Umviriza, kaje kwa muganga ngewe mfate n'umuntu. Umviriza, hari Ifundurire kuneza. Je mvuye mu gasho. Mvuye mu gasho, hari ibishambara nahora nisasira n'izina ry'Imana. Fundurura. Hari ibishambara nahora nisasira. Nimurabe he. Umviriza, kandi guhanura. Ujya mwana n'umutimbayi we ducorere, we ducorere dusatura twigira twivire ngo twivire. Duhangahe no, duhangahe. Umviriza, banze mwumvirize. Banza wemere.